Тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чи нумаййи 3%, тепӗр 390 ҫемье ҫӑмӑллӑхлӑ ипотека илнӗ. Ытларахӑшӗ ҫул тӑвасшӑн. Ял пуҫарулӑхӗн программине хутшӑнакансен йышӗ ӳсет. Унпа килӗшӳллӗн халӑх пуҫтарнӑ укҫа ҫумне бюджетран та нухрат уйӑраҫҫӗ. Республикӑри чи илемлӗ вырӑнсем салам хучӗсем ҫинче. Ҫӗнӗ Шупашкар хӑвӑрт аталанакан территори пулма пултарать. Халӗ ҫак сӗнӗве Раҫҫей экономика министерстви тишкерет. Чӑваш Ен аталанӑвӗн пилӗкҫуллӑх планне те Ҫӗнӗ Шупашкарсен нумай пуҫарӑвӗ кӗнӗ. Пилӗкҫуллӑх программӑра ҫынсен пурнӑҫ шайне лайӑхлатас тӗллевпе чылай тытӑма тимлӗх уйӑрнӑ. Вӑл шутра Ҫӗнӗ Шупашкартан инфратытӑмпа ҫыхӑннӑ 17 тата коммерци шайӗнчи 12 проект пӑхса хунӑ. Анчах та ҫакӑ ҫеҫ ҫителӗксӗр. Вырӑнти влаҫ тата тӗрлӗ предприятипе организаци ертӳҫисем ӗҫлӗ ларура хушма сӗнӳсемпе тухрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Ольга Чепрасова палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак программӑпах тасату сооруженийӗсене, ӑшӑ тытӑмне, насус станцине юсани, юрӑхсӑра тухнӑ лифтсене улӑштарни вырӑнлӑ пулӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев кашни сӗнӗве шута илчӗ. Палӑртнӑ тӗллевсемпе малашне те пӗрле канашласа ӗҫлеме шантарчӗ. Паян нумай шухӑшсем ҫӗнӗрен палӑртса хутӑмӑр. Паллах, ҫывӑх вӑхӑтра хула администрацийӗ ҫак пӗтӗм шухӑшсене, плансене пӗтӗмлетсе программӑна кӗртсе хурӗ. Вара эпир, паллах, ҫак программӑна пурнӑҫа кӗртес тесе малалла пурте пӗрле ӗҫлӗпӗр. Ман шутпа, Ҫӗн Шупашкарӑн пуласлӑхӗ питӗ анлӑн курӑнса тӑрать. Ҫынсен пурӑнас условийӗсене ылмаштарма майсем пур. Аталану программи хатӗр, ӗҫ йӗрки паллӑ. Малалла тӗллевсене пурнӑҫа кӗртесси юлать, палӑртрӗҫ ларӑва хутшӑнакансем. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Алексей Зотиков, Юрий Марков. Халӑх пуҫарулӑхӗпе Чӑваш Енре нумай проект пурнӑҫа кӗрет. Ял е хула ҫыннисем ҫине тӑнипе 4 ҫулта 1700 ытла пӗлтерӗшлӗ ӗҫ тунӑ. Кӑҫал та 737 проект суйласа илнӗ. Вӗсем еплерех пулса пынине паян республика ертӳлӗхӗн ларӑвӗнче тишкерчӗҫ. 2017-мӗш ҫулта республикӑра халӑх пуҫарӑвне тӗпе хуракан программа ӗҫлеме пуҫларӗ. Пӗрремӗш ҫулхине районсенче 103 проект пурнӑҫланнӑ пулсан, халӗ ҫак кӑтарту 7 хут ытла ӳснӗ. Паллах, вӗсене пурнӑҫа кӗртме уйӑракан нухрат калӑпӑшӗ те самай пысӑкланнӑ. Халӑх е пӗр-пӗр пӗрлешӳ хӑй кӗсйинчен кӑларакан кашни пӗр тенкӗ ҫумне хыснаран 5 тенкӗ уйӑрни палӑрать. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи 700 ытла проектран кашни иккӗмӗшӗ ҫул тӑвассипе ҫыхӑннӑ. Пурне те пурнӑҫласан ҫулталӑк вӗҫӗнче 302 вырӑнта ҫынсем такӑр ҫулпа утмалла. Иккӗмӗш вырӑнта коммуналлӑ хуҫалӑхпа ҫыхӑннӑ ӗҫсем тӑраҫҫӗ. Канмалли вырӑнсене йӗркелессине те мала кӑларать ял халӑхӗ. Пӗчӗккисем пирки те манман. Чӑваш Енре 55 ача лапамӗ хатӗрлеме палӑртнӑ. Юлашки ҫулсенче кӳлӗсемпе пӗвесене тасатасси те пӑшӑрхантарать ял ҫыннине. Паян кун тӗлне 193 проекта вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне тата 430 вырӑнта хӗрӳ тапхӑр тӑрать. Пӑшӑрхантараканни те пур. 23 проектпа халӗ те электронлӑ аукцион ирттермен. Етӗрнесен 8, Куславккасемпе Ҫӗрпӳсен 6, Ҫӗмӗрлесен 2 проектпа ӗҫлекенсене палӑртмалла. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев халӑх пуҫарӑвӗпе йӗркеленӗ ӗҫсем ял сӑн-сӑпатне улӑштарма май панине каларӗ. Ял ҫынни хӑй пуҫарупа тухать пулсан, яваплисен, вырӑнти ертӳҫӗсен ӗҫе вӑраха тӑсса ямалла мар. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Ҫурт-йӗрпе социаллӑ объектсем ҫӗклессипе, вӗсене тӗпрен юсассипе республикӑра тӗплӗн ӗҫлеҫҫӗ. Анчах ҫитменлӗхсем те пур. Паян саккунпа килӗшӳллӗн пӗр организациех аукционсене, строительствӑпа монтаж ӗҫӗсене те, строительство тӗрӗслевне те хутшӑнма пултарать. Ку вара тепӗр чухне пахалӑха самай чакарать. Ҫакна шута илсе республика ертӳлӗхӗ пӗрлехи заказчик служби йӗркелеме сӗнет. Ҫӗнӗ тытӑм кирли пирки Олег Николаев строительсемпе тӗл пулсан сӑмах хускатнӑччӗ. Наци проекчӗсемпе килӗшӳллӗн ҫӗклекен ҫурт-йӗр тунӑ чухне унӑн пӗлтерӗшӗ уйрӑмах пысӑк. Пӗрлехи заказчик служби строительство ӗҫӗсене пысӑк пахалӑхпа йӗркелеме май парӗ. Кашни ведомство хӑй ҫине илнӗ яваплӑха тивӗҫлӗ пурнӑҫламалла тата пӗр-пӗр объектпа ӗҫлеме пуҫличчен ытти программӑсене те шута илмелле. Тӗслӗхрен, сыватмӑш хӑпартнӑ чух хула таврашне хӑтлӑх кӗртмелли программа больница патне пыракан ҫула юсама май парӗ. Кунашкал тӗслӗхсем пурнӑҫра час-часах тӗл пулаҫҫӗ. Тӗрлӗ проектри тӗллевсене. Ыйтусене пӗр-пӗринпе шайлаштарса, килӗштерсе татса пани ӗҫ тухӑҫлӑхне тӗпрен витӗм кӳрет, палӑртрӗ ларура Олег Николаев. Тӗп тӗллев кашни объекта ҫирӗп йӗркене пӑхӑнса, паха та ҫӗнӗ йышши технологисемпе усӑ курса вӑхӑтра хута ярасси. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Юрий Марков. Кӑҫалтан ялта пурӑнас текенсем пӗр процентран та пӗчӗкрех ипотека илме пултараҫҫӗ. Ҫак пулӑшупа республикӑри 203 ҫемье усӑ курнӑ ӗнтӗ. Ял ипотекин ставки 3%, анчах нумай ачаллӑ ҫемьесене агропромышленность тытӑмӗнче ӗҫлекенсене республика бюджетӗнчен тата субсиди параҫҫӗ. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов ҫак хыпар пулӑшу илме пултаракан кашни ҫын патне ҫитменнине пӗлтерчӗ. Хальлӗхе тӑхӑр ҫынран ҫеҫ хушма субсиди илме хутсем ҫитнӗ. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра ялсенче тӗлпулусем ирттерессине пӗлтерчӗ. Ҫӑмӑллӑхлӑ ипотекӑна малалла та тӑсма йышӑннӑ. Республикӑри тепӗр 390 ҫемье 800 миллион тенкӗ яхӑнлӑх кредит илме кӑмӑл тунӑ. Вӗсем ку укҫана ҫитес вӑхӑтра илӗҫ. Чӑваш Енре коронавируспа чирлекенсен хисепӗ пӗр вӑхӑт чакрӗ пулсан халӗ ӳсни палӑрать. Паян 68 ҫыннӑн диагнозӗ ҫирӗпленнӗ. Сывалакансем 21-рен. Усал вирус ҫул ҫитменнисене те шеллемест. Кӑшӑллӑ вирусран пурнӑҫран уйрӑлнисен йышӗ хӗр ҫынна ҫитнӗ. Улттӑшӗ иртнӗ канмалли кунсенче пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн хушӑвӗпе коронавирус алхаснӑ тапхӑрта ачаллӑ ҫемьесене тӗрев параҫҫӗ. Куншӑн Пенси фончӗн Чӑваш Енри управленийӗ яваплӑ. Укҫа ҫынсем патне хӑҫан ҫитӗ? Ыйтӑва правительство ҫуртӗнче уҫӑмлатрӗҫ. Ку енпе чӑрмав ҫуккине палӑртрӗҫ ларура. Виҫӗ ҫула ҫитмен пепке ҫитӗнтерекен ҫемьесене ака уйӑхӗнчен пуҫласа ҫӗртме уйӑхӗччен пилӗкшер пин тенкӗ куҫараҫҫӗ. Ҫак таранччен пенси фончӗн ӗҫченӗсем 45 пин ытла заявлени пӑхса тухнӑ. 37 пин ытла ачашӑн тӗрев укҫи куҫарса панӑ та. Ҫӗршыв ертӳҫин хушӑвӗпе виҫӗ ҫултан пуҫласа 16 ҫулти ачасемшӗн кашниншӗн вуншар пин тенкӗ параҫҫӗ. Ҫак пулӑшупа усӑ курас тесе 137 пин ҫемьерен заявлени ҫитнӗ. Вӗсенче 195 пин ытла ача шутланать. 4 пине яхӑн заявлени тӗлне хирӗҫленӗ тесе палӑртнӑ. Ҫакӑ кирлӗ хутсене ашшӗ те, амӑшӗ те тӑратнипе тата амӑш прависӗр хӑварнисем те хут шӑрҫаланипе ҫыхӑннӑ. Раҫҫей ертӳҫин хушӑвӗпе утӑ уйӑхӗнче 10 пин тенкӗ тепӗр хутчен те памалла тесе йышӑнчӗҫ. Хальхинче вара 16 ҫула ҫитмен пур ача та илме пултарать. Уйӑрнӑ укҫана илес тесен Раҫҫей Пенси фончӗн регионти уйрӑмӗнче, нумай функциллӗ центрта е патшалӑх пулӑшӑвӗ паракан порталта заявлени ҫырмалла. Ӑна регистрациленӗ хыҫҫӑн 5 кунра пӑхса тухаҫҫӗ. Ун хыҫҫӑн 3 кун хушшинче ҫемье тӗрев укҫине илмелле. Иртнӗ уйӑхра укҫа илнисен текех заявлени ҫырмалла мар. 3 ҫултан пуҫласа 7 ҫулчченхи ачасемшӗн уйӑракан тӗревшӗн республикӑри ӗҫ министерстви яваплӑ. Хальлӗхе 30 пин заявлени килнӗ. Вӗсенчен ҫуррине хирӗҫленӗ. Сӑлтавӗ – тупӑш пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫерен ытлашши пулни. 7 пин ытла ҫемье пулӑшӑва илнӗ те. Заявление 10 кун хушшинче пӑхса тухмалла. Вӑл е ку кӑлтӑк пулсан саккунпа тата 10 куна тӑсма пулать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев заявленисене пӑхса тухмалли вӑхӑт ытла та нумаййине каларӗ. Тӗрев укҫине вӑраха тӑсмасӑр куҫармаллине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Юрий Марков. Вӗсен тивӗҫӗ ҫынсене лӑпкӑлӑхпа тата хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтересси. Чӑваш Енӗн шалти ӗҫсен органӗсене туса хунӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Ҫӑмӑл мар ӗҫре тимлекенсемпе милици ветеранӗсене республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев саламларӗ. Языке конфисковал. 1920-мӗш ҫулхи утӑ уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче Чӑваш автономи облаҫӗнче рабочи милицине йӗркелеме тытӑннӑ. Ҫак тапхӑртан паянхи кунччен вӑл тӗрлӗ ят йышӑннӑ, анчах тивӗҫ улшӑнман. Халӑх лӑпкӑлӑхне упрасси. Шалти ӗҫсен органӗсен тӗрлӗ ҫулӗсенчи ӗҫӗ-хӗлӗпе шӑпах ҫак музейра паллашма пулать. 2011-мӗш ҫултан пуҫласа Раҫҫей полицийӗн ӗҫӗ-хӗлне йӗркелекен саккунсене палӑртнӑ. Преступленисен ҫулне пӳлес, тунӑ преступленисене уҫса парас тӗллевпе кӑнтӑрла та ҫӗрле те ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Общество вырӑнӗсене лӑпкӑлӑхпа тивӗҫтерес, пурлӑха упрас, терроризмпа, коррупципе тата ытти сиенлӗ пулӑмсемпе кӗрешес ӗҫре те тӑрӑшаҫҫӗ. Шалти ӗҫсен органӗсенче тӑрӑшакан харсӑр, хӑюллӑ, шанчӑклӑ ӗҫченсемпе ветерансене саламланӑ май уявра тӗрлӗ наградӑсем парса чысларӗҫ. Хыпарсен кӑларӑмӗ хыҫҫӑн Чӑваш Енри шалти ӗҫсен тытӑмӗн ӗҫӗ-хӗлӗ пирки пуҫланӑ калаҫӑва малалла тӑсӑпӑр. Пирӗн студи хӑни республикӑри шалти ӗҫсен министрӗнче ӗҫленӗ, халӗ шалти ӗҫсен ветеранӗсен пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Михаил Киселев генерал-майор пулӗ. Чӑваш Республикин чи илемлӗ вырӑнӗсем салам хучӗсем ҫинче. Чӑваш кӗнеке издательстви республика 100 ҫул тултарне халалласа 24 салам хутӗнчен тӑракан ярӑма пӗрле ят панӑ. Кунта Чӑваш Енри чи паллӑ та илемлӗ вырӑнсене сӑнланӑ. Вӑл шутра Канаш районӗнчи Мӑкӑр ялӗ ҫывӑхӗнчи чукун ҫул кӗперӗ, Пӑрачкаври Троица чиркӗвӗ, Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Андриян Николаевӑн агросӑнӗ, Ҫӗрпӳри хӗрарӑмсен монастырӗ. Салам хучӗсен ярӑмне лавккасенче сутма пуҫланӑ та ӗнтӗ. Вӑл аякра пурӑнакансемшӗн те паянхи сӑнсене чылайлӑха асра хӑварма республикӑра пурӑнакансемшӗн те пысӑк парне пулӗ. Ҫакӑнпа вара пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.